Nangis dalam kubur ingin tulak. Siapa yang bantu kita dalam kubur? Tidak ada, kecuali diri kita sendiri dengan amal yang pernah kita kerjakan di bawon dunia. Nangis. Sai tao tulung lamun tulung diriq. Nyerek jari anak jari bai baloq saq kemenu kelueq. Boyo. Kenyengke irup doang iniq lawan ite besiaq. Kenyengke maulid bae lupaq natongan berkat. Apalagi tuah mate sai calen. Bilinan. Araq saq bebilin, araq saq tebilin. Saq mbilin lalo roh nyawe, saq tebilin awak. Assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Alhamdulillah. Wa syukru lillah ala kulli halin wa ni'mah. Wassalatu wassalamu ala Rasulillah Sayyidina Muhammad ibn Abdillah. Wa ba'du. Hadratil mukarramin, Dane Tuan Guru Haji Sanjani yang gagah perkasa, yang sama-sama kita takzimi dan muliakan. Pimpinan Majelis Taklim Ulil Albab yang sama-sama kita hormati, takzimi. Para pengelingsir, niniq mamiq, ibu bapaq, inaq amaq, toaq sai ariq kakaq, semeton jari tiang rahimakumullah. Inggih, tengiring sareng-sareng bersyukur. Anin saq iniq tao berterima kasih jok Neneq. Entan tiang pelungguh sami masih tican irup. Tiang pelungguh sami masih tican sehat. Tiang pelungguh sami masih tican sempat. Tiang pelungguh sami masih tican kesadaran. Lebih-lebih masih tican iman, Islam, tauhid, makrifat. Sehingga tiang pelungguh sami pulih becunduk, bedait bekumpul, tengiring sareng-sareng tunas paice ride leman Deside Allah. Mudah-mudahan leman awal pengiringan tiang pelungguh sami jelo niki sampai selesai, andeq tercatat sebagai amal ibadah yang mulia, yang diterima dan diridhoi oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Amin ya rabbal alamin. Siq kedue, tengiring ngucapin baosin selawat dengan sama-sama kita mengucapkan, Allahumma salli ala Sayyidina Muhammad wa ala ali Sayyidina Muhammad. Moga-mugi tiang pelungguh sami pulih syafaat beliau, lebih-lebih pada hari akhirat kelak dengan saq macem lain ngelining ngelamaq. Itulah yang diibaratkan oleh orang yang di depan Ka'bah, ngelining ngiliq julun Ka'bah. Sama seperti kita berada di alam mahsyar. Tunas ruen bantuan syafaat. Tidak ada nabi yang berani berikan syafaat, melainkan Nabi kita, Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Oleh karena nike, sila kereng-kereng dan baca salawat. Hadirin wal hadirah rahimakumullah. Sampun baru bareng-bareng pirengan, simaq, pengajian. Andeq saq iniq gamaq tamaq telen base dengan toaq laeq. Sengaq kadang tiang pelungguh sami niki deme hadir leq pengajian macem-macem leq pikiran. Inget pesen dengan tao laeq, dengan alim, kelasnya para waliullah. Mbe-mbe taoq pade tokol melinggih, tati kendeq ndeq pade bahas ngaji. Sengaq tanaq saq telinggihan tetokolan niki seneng, bahagie tanaq. Bahkan tujuh lapis bumi ke bawah mendoakan tiang pelungguh sami dan siap menjadi saksi entat saq hadir ngaji atau bahas pengajian leq dunie. Sengaq tiang pelungguh sami niki adalah musafir. Saq aran dengan musafir, baraq misal dengan jok Malaysia, Saudi, Korea. Berangkat boyaq sangu, boyaq napkah, boyaq rezeki. Sehingge deme nuah uleq, deme nuah lueq ruen rezeki, lueq kepeng, tesebutan kene yaq uleq, muq geger. Geger mele uleq jok balen masing-masing. Nah, muq tiang pelungguh sami mbe taoq bale abadi, bale saq kekel baraq pengandike Tuan Guru Sabaru. Tu leq alam kubur. Ie toq bale asli. Al-qabru awwalu manzilin min manazilil akhirah. Ie bale pertame. Enggaq entunasan dan yok beriuk-riuk anden saq solah gamaq bale langgaq tipe niki leq kubur. Muq demen dengan merantau niki kupuh mele uleq, geger mele uleq, muq mangkin tiang ketuan araq nyerepek mele uleq niki. Laguq kadang ampure agung sinampure. Kebanyakan semeton jari saq ndeq tican ate angen sadar isiq Neneq. Ie ampun tesinggung isiq sesengkak dengan toaq laeq. Kecial kecingkrut kedit dawe enem aiq. Isin tian dong siq teribut sementare nyawe den taon laeq. Artinya napi? Makanan badan niki, ie doang muq de pade repot. Jasad saq monyan pedas niki enggaq mbai siq de pade boyaqan. Berembe-rembe kemokoh, berembe-rembe kegagah, keenges, tetep ie jari santapan cacing tanah. Gaya selimpan tengeru ulah ngantri bebaris. Laguq saq keruan. Sehingge Luqmanul Hakim berpesan kepada bijen, "Ya bunayya, wahai anak, innan nasa ala salasati atslasin." Andim ketaon anak, lemaq manusie nu tebagi jari telu. Telu bagi lain. Nunasan Bapak, Abah. Satu bagi sulusun lillahi wa sulusun li nafsihi wa sulusun lid dudi. Sebagi umah Allah, sebagi untuk dirinya sendiri, sebagi untuk tanah dan belatung. Wa ma huwa lillahi, mbe ye bagian Allah Ta'ala, urusan Allah Ta'ala, umah Allah Ta'ala, fahuwa ruhuhu. Roh teniki. Nyawe pelungguh tiang. Ie ampun di dalam tasawuf, nyawe niki, ie wah jasad batin. Awak batin. Mbe awak zahir? Saq takaq nyawe niki. Lamun awak zahir butuh makanan, awak zahir butuh pakaian, awak zahir butuh tempat tinggal, menu masih awak batin. Nyawe niki butuh makanan. Napi makanan nyawe tiang pelungguh sami? Ngaji. Angkaq lamun hadir ngaji, besuh. Iye makanan nyawe tiang pelungguh sami. Muq ande taq boye sermin ruen batur saq ndeq tican pacu, tican mele ngaji, muq berembe aget menu ntan nie tican isiq Allah Taala. Muq laguq kendeq saq engat laloq, pedasan laloq, serioq laloq batur. Maeh pedasan diriq, baraq basen tuan guru saq baruq, timaq jaq lain setoeq sandel nyunjut bae. Araq selapuq tebadeq lain setoeq sandel niki nggih. Hah? Lain setoeq. Tetep noh lain setoeq. Masih nak kanan-kanan doang dekat. Pasti lain kiri, lain kanan. Nyunjut. Bahwa tiang pelungguh sami yang genem hadir di majelis pengajian baraq ruen niki, ini adalah pilihan Allah. La tataharraku dzarrah illa biiznillah. Ndeq nini yaq tao ngeruit apapun juaq melainkan izin Allah. Saq geraqan ate angen tiang pelungguh sami sai? Saq tao pelampaq pelungguh tiang sai? Saq tao petokolan pelungguh tiang sai? Berarti tiang pelungguh sami niki pilihan. Muq dengan saq momot am kembeq tadeqan iye tan tican siq Allah nie. Iye no ampun piaq surge kance nerake. Muq selapuq bae tame surge sai siq nerake? Menu julu. Halo? I love you. Ibu bapak, inaq amaq tuaq sai ariq kakaq semeton jarin tiang rahimakumullah. Lalu, baraq atur saq baruq. Napi makanan roh? Napi makanan nyawe? Napi makanan jasad batin? Ngaji, zikir, ibadah. No. Maka lamun uwah mesuh seneng nyawe tiang pelungguh sami niki, otomatis insah leq dalem awak. Baraq misal kesolah bale betingket telu misal. Laguq dalem bale niki ndeq naraq makanan, kire-kire tiang pelungguh sami isah ape ndeq meroq dalem? Pasti teno mele sugul. Base niki sugun. Lamun nyawe ndeq naraq makanan, melen sugun alias melen bilin awak, ye ampun kene menu. Araq saq bebilin, araq saq tebilin. Saq mbilin lalo roh nyawe, saq tebilin awak. Mbilinan maq kake senu. Padahal maq kake nu masih tindoq tu. Awak masih keras kojoh. Laguq apaqn bebilin, saq tukang bilin nu roh nyawe. Saq mun adeq awak takaq nyawe nu. Nah, menu kaye lamun ndeq naraq makanan nyawe. Angkaq aget tiang pelungguh senamian. Tican tegamaq sadar isiq neneq, maeh kelalo ngaji, beq maeh. Iye ampun kene menu baruq. Isin tian doang isiq teribut, muq nyawe ndeqn taon laiq, sengaq ndeqn isah. Nah. Wa ma huwa li nafsihi. Base Luqmanul Hakim, mbe umah untuk diri kita sendiri, fahuwa amaluhu. Entan saq tokol melinggih hadir di majelis taklim, timaq-timaq betelosor. Timaq-timaq ngereneng jengkun. Lebih baik ngereneng jengkun leq julun tuan guru leq majelis taklim ketimbang leq julun TV. Tetu pendeq. Angkaq ite ni basen dengan tao laeq tipinuq tipu. Nu. Angkaq ite tetipu siq gambar. Nangis leq gambar senun milu ente nangis. Silaq. Demen araq jahat pemeran sinetron drama nu milu mele ampes TV. Nah, ninu. Mun saq mele ampes kadang mun tungkean. Mun entut. Ie pun paran tipu, tipu. Ndeq tetipu ite. Nu. Halo. Amal ibadah tiang pelungguh sami niki tidak akan sia-sia. Tujuh saksi yang hadir menyaksikan entan saq gawe bagus. Asy-syuhada'u 'alan nasi sab'atun, basen ulama. Pitu. Pertama, al-malaikatu, malaikat. Malaikat lueqan siq ite hadir. Tujuan hadir malaikat. Ande saq milu aminan tiang pelungguh sami tedoe siq para alim ulama. Amin milu ye. Dan kedua, menebarkan sayapnya. Ridho bima yasna'u, seneng laloq boye dengan saq ini hadir leq majelis ilmu. Ini. Laguq ndeqne penggitan, napi kenen keletek, berabaran keletek malaikat, rahmat dari Allah. Bedoen malaikat. Mudah-mudahan inaq ni saq melet laloq mulus malik sangkep kadu skincare. Mulus, nu dah doe nu. Ngereneng jengkun, engkah ngereneng. Laguq ndeq tuah pasang niat leman bale. Tiang yakin kejok Allah Ta'ala sai-sai kurang sehat. Ampoqn hadir leq ngaji dengan niat hadir maeh, pasti kesehat, wajib sehat. Laguq demen leman bale, leman tengerumun. Ruen jengku ke kesakit. Nu, sampai datang majelis taklim, masih ngereneng. Terlalu banyak ngeluh kita ini. Ndeq tuah inget bahwa pire taun tekadu nae tiaq. Ndeq nuah telakoq bayah ni siq Allah Ta'ala. Mun nggaq nggeq kemeleq Allah Ta'ala, aneh kadu kawih titipan ini, amanah ini untuk gaweq kebagus. Nah, ie aran dengan tao berterima. No. Ni beweh sedoang kena alhamdulillah. Pun beleq gati alhamdulillah kenyeken colet sambel munte manok go. Nu manok sombong nu. Lamun wah kandoq manok sombong, lupaq mentoaq liwat leq murin bale. Yang kedua menjadi saksi di dunia ini al-ardu, tanah, bumi. Beratur saq baru. Yusabbihu lahu ma fis samawati wal ard. Seneng makhluk. Kemilit kemalat, boye, tiang pelungguh sami, lampaq ngaji. Seneng, bedoe, "Ya Allah, andin tican bae selamet." Ye unin bedoe makhluk-makhluk niki, nah. Amal ibadah kita yang akan menemani kita di saat berada di dalam kesepian dalam kubur. Dateng amal. Kereng pelungguh sami pirengan. Sembahyang yang terdiri dari 13 rukun mempunyai faedah manfaat untuk tiang pelungguh sami. Basen ulama tasawuf, berniat dalam solat, niat itu akan menjaga jasad orang tersebut dari siksaan dalam kubur, terjaga utuh. Berdiri betul dalam sholat melapangkan kuburnya. Takbiratul ihram dalam sholat menjadi pelita dalam kuburnya. Membaca Fatihah dalam sholat menjadi pakaian yang indah dalam kuburnya. Pantes dengan mati ni naraq jauq koper pakaian. Lain jok dompu, koper jauq. Baraq dengan jok Malaysia basen tuang. Napi tejauq? Kain kapan. Laguq sebenar ndeq teyaq paling solah mule ande saq dendeq tebe kain kapan. Untuk mengingatkan kembali ketika tiang pelungguh sami sugul leman tian inaq bepakaian atau ndeq? Araq besepatu? Araq bekincu? Araq be-skincare? Kosong. Kita telanjang. Dan kita pulang dalam keadaan telanjang. Bekelombas dateng jok dunie, bekelombas uleq leman dunie. Apalagi orang yang ndak punya ilmu dan amal. Rugi. Rugi. Nangis nyurak. Isiq melet lalon tulak jok dunie. Eh, Neneq Kaji Sekuase. Laula akhartani ila ajalin qarib. Jadi kembe mele tulak. Fa asaddaqa wa akun minas solihin. Yaq kepacu sedekah. Yaq kepacu beng selawat Tuan Guru leq lueq. Yaq kepacu ngaji, pacu berjamaah, pacu ibadah. Laguq rugi. Tidak ini. No. Nangis dalam kubur ingin tulak. Siapa yang bantu kita dalam kubur? Tidak ada kecuali diri kita sendiri dengan amal yang pernah kita kerjakan di bawon dunia. Nangis. Sai tao tulung, lamun tulung diriq. Nyerek jaq araq anak jari bai baloq saq kemenu keloeq. Goyo. Kenyengken irup doang iniq lawan ite besiaq. Kenyengken maulid bae lupaq natongan berkat. Apalagi doa mate sai calet. Nah, lamun ndeq pacu mangkin sai rugi. Diriq. Nangis kaya bejulu ente mate, baraq base Tuan Guru saq baruq, mu pedas ruen semame terlalu boyaq bebalu. No. Araq to jamaah tiang tanaq beaq Narmada. Tepesen hi seninen, lamun aku mate bejulu, Kakak. Nggih, ariq. Ndeq kanggo merariq lamun ndeqman tewoq kupaq leq atas kubur, kunin. Aoq, aoq, ariq, kunin. Dendeq kene mentie kembeq ariq. Mun ndaraq kengoneq mate. Musti rajin semame jok kubur, kelemaq galeng-galeng, bian sampe magrib, tetep jauq kocor, perebus. Kembeq merajin laloq, andeq naru tiwoq. Melet laloq merah. Yauma la yanfa'u malun wala banun. Ndeq naraq kenen harte bende saq lueq, mut kuwur-kuwur ni. Mut kuwur batin sampi, mut kuwur batin bangket, mut kuwur hasil bangket, mut kuwur ruen upat lowong. Kuwur emas. Maka-maka bejulu tema. Ndeq mauq nikmat. Illa man atallaha, kecuali orang itu menghadap Allah biqalbin salim, hati yang tenang, hati yang selamat, hati yang damai, hati yang tentram. Mana orang yang selamat hatinya? Qalbin salim, dengan hadir genem ngaji. Nangis. Teroahan jelo ketelu, teroahan jelo kepitu, teroahan jelo kesiwaq. Ndeq mempan doen kiai senu. Ye kembeq, sengaq kiai senu, ye kurang selawat, mukonteq doe. Nangis. Nangis dalam kubur. Oh, peteng dindang malik. Mutiang nangis kembeq side kerere. Ngoloq araq side tie, Bapak Ibu. Angkaq mbe ruen rezeki senu bagi. وأنفقوا مما رزقناكم من قبل أن يأتي أحدكم الموت. Sedekahan rezeki saq wah araq senu sendeqman dateng mate boyaq side. Sedekahan. Apalagi bersedekah jok para alim ula. Ye, nah ampun piaq istilah pelampak dengan toaq laeq. Taq aran pelampak. Lamun araq mate care to batan jaq dengan sengaje belian tuan guru jas. Sengaje belian tuan guru tangkong. Sengaje belian tuan guru kereng londong. Nah, ie tekadu lumbar ngaji. Sengaq lamen tekadu senu mauq pahale. Ie kenen pelampak dengan toaq laeq. Lamun araq istilah patuk. Girang care te? Pelit nangkaq side. Nun dan berajah dengan toaq laeq, ajah ite andeq iniq gamaq. Nu besedekah. Halo? Masih nangis? Rukuk di dalam solat itu menjadi minuman di dalam kubur. Iktidal dalam solat, ye jadi tipah di dalam kubur. Mumparan deme tame kubur, saq 2 meter lawan 80. Sempit, ruen leq duah. Laguq lamun dengan saq genem ngaji baraq nike, galuh. Kalah-kalah muncan si galuh. Coba aneh jamaah leq Perantap, jamaah Dasar Lekong, jamaah Muncan, araq wah uleq saq matene? Ye demen ngelining to. Isa. Laguq saq solah. Laguq lamun kurang solah, males ngaji, pelit besedekah, pelit beng tuan guru selawat. Lampaq tanaq senu. Araq ketuan tiang tukang pentun mayit tu leq Peraye, mbe-mbe dengan mate ndeqn pandang bulu, nidong paling julu diriq pentun mayit. Muq tiang ketuan, "Eh, Bapak tukang pentun mayit, ya araq perbedaan masing-masing manusie saq mate." "Oh, araq, Tuan Guru. Araq saq deme ke keman ya pentun tamaq dalem luang, wah lampaq tanaq ni unin. Mele bejepit." Aneh no. Sai tejepit, saq pelit. Wau atas, ye atas, nun atas, apa unin? A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad. Allahumma ij'al jam'ana hadza jam'an mubarakan marhuma, wa tafarruqana ba'da hadza tafarruqan muwaffaqan hasanan ma'suma. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar. Walhamdulillahi rabbil alamin. Lana wa liwalidaina. Al-Fatihah. Siratal ladzina. Nggih, jamaah saq pulih kesempatan lemaq jelo Rebo galeng-galeng di pondok tiang tu yaq ngaraqan maulid pengajian atau pengajian maulid. Mudah-mudahan boleh hadir. Araq siq upaq lemaq mane-mane kaputan. Nggih. Terima kasih. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sallallahu.